Mwaswera bwanji kulikonse kumene mukutsatira radio alinafe uzamitsa chikondi pakati pathu. Ine ndi Sam K tabwera ndi programu inanso ya Catholic Perspective, ndipo lero monga ndakutsinirani khulu amene mdalipo kuti tikhale tikukambirana za mavuto a mnyengo zino mdziko lathu. Tikutero kuti pali nkhani imene inachitika kale mdziko muno, mavuto atsopano mdziko lathu, komatu akuchokera pa nkhani imene tilili mchaka chino. Chaka chino mpingo ukutikumbutsa kuti papita zaka sate chilemberedweni kalata yotchedwa Kukhala Moyo M'chikhulupiliro chathu, imene inatuluka mnyengo ya Lenti mchaka cha 1992, ndipo pano ndi 2022, papita zaka sate ndithu chilemberedweni kalata imeneyi. Muyikumbuka bwino ndi kalata imene idasintha zinthu kwambiri, ndipo idationetsanso zinthu zambiri ndithu, kuona kuti iyayi boma limatha kukalipa, boma limatha kufuna kunjata aepiskopi, zinachitika mu 1992, koma pano papita zaka 30. Ndiye mpingo matero kuti aite tikumbuke kuti papita zaka 30 ndiye chaka chinonso adalembanso kalata aepiskopi amene alipo mnyengo ino mu Lenti imene yangodutsayi. Ndipo tikalowa mkabuku kameneko, iwowa adalemba mutu wachiwiri mbuku limeneli, ndipo akuti mavuto atsopano mdziko lathu. Nkhani imene tikambirana ife ndi imeneyi, koma ndilandire ansembe mu mpingo wa Katolika mu Archdiocese ya Lilongwe amene tinawo programu iyi, Bambo Louis Chikanya. Muli bwanji bambo? Ndili bwino. Chabwino. Bambo Chizule muli bwanji? Ineyo ndili bwino Sam. Inu muli bwanji? Ine ndili bwino. Bambo Chikanya, titelo kuti chilemberedweni kalata imeneyi mwezi wa Lenti, tisati mwezi wa Lenti, ulibe mwezi wa Lenti, wa mnyengo ya Lenti yapitayi ya chaka chino. Tiziti zinthu zisanasinthe kapena zasintha kuti uthenga udafika, tiyambire pamenepo kuti anthu adziwe chifukwa chani tufuna kuyikamba nkhani imeneyi. Mwachita bwino kwambiri, funso la bwino, chifukwa ni nkhani assessment tsopano. Evaluation. Kuti zimene malemba episkopi nyengo ya Lenti, zokuza utsogoleri, zokuza Tonse Alliance, zokuza ulimbana nkatangale, kuti tofikira lero zasinthako. Onesa ngati zikungo pitira mo west. Mkuona kwanu. Chabwino. Mkuona kwanga nona ngati siti kuchita improvuso. Ono mwake zikungonongekera. Chabwino. Ndiye mwina tione kutsogoloko chifukwa ndiye nkhani ili pano. Kuti ndiye tsopano dziko lathu mavuto atsopano zangokhala ngati kuti kachikhalidwe kachisimu tsopano. Chizolowezi. Mkhoza kupanga chizolowezi banthu. Zimene mmachita. Mkhoza zipanga chikhali chizolowezi cha. Chikhala chikhalidwe. Ndiye zimakhala bwino kuti ndi zabwino. Koma ndiye zimakhala zovuta katika kachikhalidwe kamene muchitako koyipa. Mpeza kuti anthu azolowera zimenezo. Ndiye sizikomayi. Ndiye niona ngati mkuona kwanga niona ngati pakubwera kachizolowezi kena kake kamene tonse songofunga tungozivomereza. Kuti abasi ndiye khadwe lathu pasiba ama babasi ndi chilowa chizolowezi chimenechi, koma it's dangerous and dziko lanu makhala ndi mbiri yoyipa kulikonse. Chabwino. Bambo Chizule, inali nyengo ya Lenti, tikuyamba za miyezi ndeti ndi malichi, pano ndi nyengo ya Advent. Kutha kwa nyengo ya Advent kumerananso nyengo ya Lenti ina, zaka miyezi imene ikubwera posachedwa payi. Mwaonapo kusintha kwina kulikonse pa nkhani ya mwina zimene aepiskopi alero adaona mu mavuto atsopano? Ndikukayikitsa kwambiri Samu. Malingana ndi zimene maepiskopi athu anafotokoza pa May, I think that was May. That was during Lent, to be March, February, March. Zimene anatifotokozera nthawi imeneyo kuoneka kuti ndikhoza kunena kuti palibe chimene chasintha. Ndiye padakali panopo inodi ndi nyengo ya Advent imene tangoyamba sabata lapitali. Si nyengo ya chisoni kwenikweni, koma ndi nyengo yobindikira kusinkhasinkha. Ndipo makamaka kusinkhasinkha zakubweranso kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu amabwera kwa ife timakamba mu njira zitatu. Adzabwerapo pa tsiku lathu lomaliza,
amatibwerera tsiku ndi tsiku komanso pamene timakumbukira kuti anatibadwira kudzatibadwira mwa ndi apa tukambaza kuti tumene tikukonzekera Christmas ndi nyengonso sinkhe kuti tikukonzekera bwanji kubweranso kwa Ambuye Yesu. And I think ngati dziko ngati mpingo si chinthu cholakwika kuti tikhoza kunena kuti tiunikenso kalata iyi. Fa kalata yanalemba maepiskopi anayilemba ndithu patatha zaka 30 kuunikira kalata inayo imenenso inali yofunikira kwambiri. Ndiye ndiposalakwika kuti mwina patapita miyezi imeneyi pamene tikuyamba Advent tione kuti kodi pali kusintha, ndipo pafunso lanu kusintha kwenikweni kovuta chifukwa mfundo zenizeni zimene anafotokoza maepiskopi pa Mavuto Atsopano, Ulamuliro la boma la Tonse Alliance, Utsogoleri Wofooka, Kusakazika kwa chuma, Kukhalanso kumbali ya osakaza katundu wa boma malo mokhala kumbali ya anthu osauka, nkhani ya zipangizo za ulimi komanso chiopsezo chatsopano cha kumoyo wa munthu zikuoneka kuti zonsezo palibe chimene mwina tikhoza kuti chasinthapo. Chabwino. Titero kuti omvera tikudziwa bwino kuli anzathu ena a HRDC anapereka mfundo zawo kuboma kuti mukhale mtasintha, koma tutsono nchikwapo kuti mkapanda kutero tupyapane, ndipo akumabweretsa uthenga kuti ichi achitako kapena ichi achitako pang'ono. Koma ife mpulogalamu iyi tilibe mkwapo ayi. Mpulogalamu iyi tikufuna kungozukuta kuti kodi boma likuyenda bwanji, ndipo ndi mmene anenera Fr Elias Chizule tili mnyengo ya Advent zikhoza tipatsa tonse kumene ngati dziko mpata woona kuti kodi tikhoza kuchita bwino pati. Bambo Chikanya, kodi pa nkhani yoyambirira imene tikufuna tione ulamuliro wa boma la Tonse, poyamba tisanafike kumeneku tinene kuti mchaka cha 1992 zaka 30 zapitazo kunali mfundo yokhudzana ndi boma la Tonse kuti aepiskopi aulendo uno mpaka ayikepo kuti ulamuliro wa boma la Tonse. 1992 ndiyoti ine ndili standard 2 kumene muli patali bambo. Munali kumalizira primary mutasala pang'ono 7 chonje F1 nalimba mayeso primary standard 8 1995. So nali kusinyo primary kusinyo 7 chifaine kumulale ku secondary ndinapita mchaka cha 1993. Ndiye kuti awa anakati joina pambuyo pake mwina chaka chimodzi kapena zaka ziwiri. So ndoti nali chama 7 simnali wang'ono. Ndiye kuti zakalata zimuna tangozipeta taiwerenga tinawerenga pambuyo pake kalatayi. Ndiyo sitima zidziwaso. Koma ine ndimayikumbukira itawerengedwa. Ndimakumbukira ifa bambo anga anapeza kakalatako ndiye kunabwera uthenga kuti amene apezeke nako avutika. Ndiye bambo anga anakataya mchimbuzi. Munthu wina ochedwa malani lungu anali nduna komanso speaker I think time ineyo. Ine tinapita ku msonkhano ndili ku primary pa area 9 pompa. Titapita ndithu malani lungu ameneyu anayankhula pa msonkhano waka muzubanda kuti akatolika alemba kabukubuku aka. And after that I think kunali chiopsezo. So I remember my dad he threw it in the latrine and Peter latrine. So anakata ya kumeneko. Kukhala maopa. Ndiye fusolana Sam kuti kodi 1992 lero kodi 92 kunali izi nangasi kalata ya 2092 yutikumbutsa za 1992 angochitanga tika anniversary koma pa anniversary pafuna awonikireso zina kuti zimene zinalembedwa 92 cholinga inoti mchikukhala otani mchikhulupiriro chathu amati kuunikira kuti papita zaka 30 chilembedwere kalata yotchedwa Kukhala Moyo M'chikhulupiliro chathu. Chabwino. Koma mutu wake kukhala mchikhulupiriro moyo wathu. Ndiye ndinkhani ngoti afuna unikeso zatsopano kaya kuti chabwino zaka 30 zadutsa pamene kalata inalembedwa inayo. Koma tsopano nanga tiso ni mavuto ena tindi new challenges, new problems. Ndiye mavuto wake
ndi hati amene akufotokoza ndi akufotokoza za Tonse Alliance tsopano chifukwa Tonse Alliance tu inangobwera kungokhala ngati mongoti chitoti tiye tioneko izi timwena sitimayembekezera kuti tingakhale ndi this type of scenario kuti zipani 9 kukhala limodzi kuti adzithandizana kutsogolera dziko koma tili nazo zimenezo ndipo zifukwa zimenezo we have created another problem another challenge kuti utsogoleri umenewo wa zipani zochulukazi oneka ngati ukukanika ukuvuta in fact mwina of course malamulo abambo Chizule mwina angathe kunitsimikizira malamulo mulibe system imeneyi malamulo adziko ta zipani zakuti zingati tilibe mwina angathe kuganizira panopa kuti angathe kuyikamo tsopano chifukwa we have this scenario ndi zikumavuta andi amene akutsogolera MCP mukukamba choncho inabwera ndithu parliament pamene amaunikanso mfundo zoyendetsera chisankho amatero kuti ayi ufunika tikambiraneso za boma la mgwirizano koma zakanido ti ayi sizofunika zimenezo sizingachita kupangidwa regulate bwinobwino kuti boma la mgwirizano lidzenda chonchi akanizana kumeneko ndi mavuto amene abwera wodi ndamenewa tsopano kuti angakhale tili zipani zambiri komabe malamulo mulibe we can do what the law tells us to do and suti angalakwitse chifukwa akutsata zimene malamulo amanena nde komabe anthu anapita kumavoti ndi zipani zimenezo certainly kumbaliko anali ndi kagwirizano kawo pa umunthu tsopano mwina amene alemekezi zimene anagwirizana ngakhale malamulo ibe koma amene alemekezi zimene anagwirizana kumatsatira kumayenda limodzi chifukwa ena arguing kuti chipanda yawa awasana kabwera nde I think amafunika achite consider zimenezo makamaka kuchita kunyozana chani mwina sizikuoneka bwino komanso zikubweretsa kusagwirizana kubweretsa mavuto ena amdziko nde akuunikira Aepiskopi kuti izizi sizikuthandiza kusagwirizana kusikuthandiza ndi bwino mulumikizane kuti dziko lipite patsogolo aliyense apange sacrifice zake for the sake of the country nde akuunikira za Tonse Alliance imene ndi vuto tonse tikuona kuti pali vuto chabwino vuto leneleni bambo Chikanya limene tinganene kuti Aepiskopi adalitchula pa ulamuliro mboma la Tonse Alliance ndi litiro kuti mwina amene atitsatira tiyende nawo lendo limodzi pamene tili mkati moyambirira akudena za mpungwepungwe ukusonyeza kuti palibe mgwirizano weniweni ndipo kukuoneka kuti atsogoleriwa sakudziwa chochita ndiponso sakudziwa kumene akupita tonse tikuona izi zikukhumudwitsa anthu ambiri ndi kudzetsa chikayiko kwa anthu ambiri kusakhazikika kwa zinthu zomwe zingathe kudzetsa mavuto akulu nkhani za chuma cha dziko chabwino bambo Chizule ndizoona kuti mboma la Tonse muli mpungwepungwe waukulu kwambiri waukulu ndipo ine ndakhala ndi mwayi oyankhula ndithu ndi ena akuluakulu amugwirizano umenewo ngakhale sindingathe kuwatchula mayina awo koma anthu amugwirizano momwemo ena ndithu akudandaula kuti mwina ngakhale timaona kuti mwina ali mugwirizano koma mgwirizano weniweniwo palibe ndipo takhala tikuonanso mbuyo musamu kuti ngakhale olemekezeka mkaka anakambapo mbuyo amene wande mwatchula ndatchula amenewa chifukwa anakamba pagulu kunena kuti kulibe za Tonse malamulo ananena ndithu poyera ndiye zimenezi I think ndi mbali imodzi ya mpungwepungwe umene Maepiskopi akukamba chifukwa mmene Tonse inkagulitsidwa kwa Amalawi ankaona ngati kuti pali Tonse koma monga amene bambo Chikanya anenera ndi chinthu choti chinangobwera machikhadzakadza ndipo kwa anthu ena amene ali mu Tonsewo amanena kuti mwinanso ndazibusa ndi ansembe ndiyena amene analimbikitsa kuti pakhale chinthu ichi koma m'malamulo mulibe ndipo muchamanenera samu kuti ku parliament zinaoneka kuti ena azikana kuti sipofunika kukambirana iyoyo ndi deliberate move yoti amene akudyerera pa mpungwepungweyo upitirire because malamulo athu taonapo malamulo angapo mwachitsanzo section 64
imene inachotsedwa mu malamulo a dziko lino imene imakamba zonena kuti phungu akasintha chipani atani uphungu wake watha anayichotsa ndipo aphungu safunanso kambirana chifukwa amaopa kuti atachotsedwa chabwino pali nkhani ya kuchotsa president pa mpando impeachment imene yoyo inayikidwa komano pafunika ndondomeko ngati zimene zikukambidwa panozo ma procedures munthu akafuna kubweretsa ma procedures amapezeka kuti munthu uja sakukondwera naye chifukwa amadziwa kuti iwo adyerera ndi that kind of status quo. Tukumbukira Lucius Banda kuti anapita bwanji kundende nkhani yake inali ngatiti inali imene chifukwa akafuna akhazikitse ndondomeko zokhazikika zoti president ngati sanachite bwino achotsedwe iwo aja anakathera uko de iso ndi chimodzimodzi kuti pakunenedwa kuti pakhale ndondomeko zokhazikika zoti ngati pali 50+1 pakhala zipani zingapo pakhale ndondomeko yoyenerera anthu akukana pali ena amene afuna kudyerera koma mfundo imene mabishopu anapanga suggest ndi imene pakhale ndondomeko ndi kugwira ntchito limodzi zotukula dziko ngati in this scenario imene tili nayo because without that kind of thing ndi chifukwa chake no chinthu chingokhala chikungoyenda ndi mphepo. Chabwino tikonze kapena mundikonze pa poti mwatchula ndi programu kuti Lucius Banda anatengedwa kundende inali nkhani ya ndale kodi nkhani imene jayo inatengedwa ngati ya criminal koma ndithu anthu ambiri amaganizira kuti inali ya ndale ngakhale iwo anayimba kwa nyimbo ziwiri zitatu zokamba nkhani imene kuti chabwino ya tithokoze kwambiri. Tsopano pa mutu umenewu tinene kuti ndi mavuto oti mpaka kudwalitsa Malawi bambo chikanya mavuto au ulamuliro wa Tonse mmene ali limo Malawi nkudwala kapena tikozopita patsogolo ndithu sampali kankhani kamene kamanenedwa mwina to make a lot of sense. Kuti what broke the camel's back is the last straw. Mwachisanzo mufuna mupakire katundu wanu panjinga ndiye mwamba kuika bagi loyamba akhala bwinobwino mudzaika bagi lachiwiri akhala bwinobwino njinga ili bwinobwino mudzaika bagi lachitatu mudzaika bagi la 5 ma 50 kg amene bagi la 5 njinga maspoko kumwazika mwa kupindika ndoti actually lapinda taya lapinda jela la mwaza maspoko ngati ni bagi loyamba ngati ni bagi lomalizalo likhala lomaliza ndimene la mwazitsa koma in actual fact ndi zonse ndifuna tanthauza chani isikhozo khala ngati kuti Tonse Alliance sikupangitsa kuti dziko lipange koma it could be part of it. Chabwino it could be part of it not kuti kuthandizira nawo kuononga zinthu. Chabwino tiyeni pang'ono chabe tingokambe za ma leaders amu Tonse Alliance kuti mwina omvelanso samu ena sosini wadziwa nkomwe sinodiwoti muli ndani ufuna tesere kuti mwina tifikepo chifukwa tikudziwa za tingochula ma leaders okhaokha Lazarus Chakwera Klaus Chirima tukamba za Joyce Banda tukamba za Chiwambo Kamuzu tukamba za Chisi John tukukamba za Achihana tukukamba ndeti pa namba jani kodo menepo ifwa tufunika tikafike tukamba za Mark Katsonga ndiye akubalaka wa dzina la tawa ena situwadziwa chabwino ndi anthu ngati amene wawa koma at least amene ndatchulawa akhoza patsabe ponyamukira ngati atsogoleri amene ali mu Tonse Alliance poti palibe malamulo wake samu chifukwa chake sizooneka kupita. Chabwino ifwa alibe nakathonera kuti job description ali ndi ene job description kuti ife tizichita zakuti tizithandiza mwakuti malamulo mulibe palibe mwina amafuna afusefuso ine ndimafuna kufusafuso ndimafuna kufusafuso ndifuse kapena tipite pena fuso ndiona kuti akuluakulu ndi amenewa ndiye pa ulamuliro wa boma la Tonse umene tinganene kuti ukhoza kuthandizira kuti dzikoli lizikhalabe mosayenda bwino tikambeza awati kwenikweni amene tinganene kuti awatu yawo ndi amene mwina akuchititsa kuti mavuto a ulamulirowa akhale alipobe. Ndingoyamba kwakukulu ndiona ngati amene akuonekera poyera kwambiri
ndi UTM ndi MCP tikukamba za UTM ndi MCP mwina chifukwa chakuti winayo akutsogolera winayo ndi vice ndamene kuonekwa ndi anthu amenewa awiriwa tinoti zibani ziwirizi I think siziwonana bwinonso komanso I think mwina pamenepo poeti ndi ngonjezera ona kuti amenewo ndi amene ali ngati ma major partners mu mgwirizano wa Tonse Alliance muli ma 2 major partners mmene anthu amene amapita ku mgwirizano kwawo anagwirizana kuti ndi MCP ndi UTM ndi UTM inabwera ndi abale ake MCP inabwera ndi abale yake I may not be very sure pa nkhani koma ndikuziwa monga PP inabwera ndi MCP ndikuziwa monga chani ndi achani anabwera ndi UTM had some partners and ndikusiya anakhala 8 no in the end ndifanya yake mwina awiriwo ndi amene amakhala ngati ali pamwamba kutchulidwa kwambiri. Tiye tibwereno ku mavuto amene abwera akuluakulu tiye tione ngati tingapezemo mavuto a ulamuliro tikambeza ku nokima komanso mophatikizana ndi ku nduna wa zamagetsi tukamba zoti a Newton Kambala amene ali a UTM anachotsedwa pa udindo koma nkhani zake zinakhuzana ndi kuti amagwirizana ndi achihana amene anabwera bambo Chizule mkhozo ndongolera kuti afford inabwera kuti ku UTM kapena ku MCP. I'm not very sure. Not very sure. Yeah, no. Anyway, komano amaone kuti ali limodzi ndipo mu mlandumu ali limodzi. Tukamba za mavuto a ulamuliro wa mutonse amenewa. Ndipo ndi izi zoti zachititsa mpaka kunokima nkhani ndi tukumakamba ya abuluma yoti yayiwa mwina ngati DPP koma tukamba nkhani ya ulamuliro mboma la Tonse kutengera pa zimenezi tiziti atsogoleriwa tikatatsogolera sindukambano awiri amene tanena kuti MCP ndi UTM koma nene ndafuna onse aja pakamodzi tiziti aliyense ndiye kuti akufuna cholowa nchifukwa chake mwina tilipa mpishupishu chifukwa tikadziwa vuto akasiya dziko likhozo yenda bwino ndimafuna tikambirana pamenepo kodi vuto lili pamenepo kuti aliyense afuna akatengeko akaomole akhale pabwino. Zikuoneka choncho ndi zimene akupanga atsogoleriwa zikuoneka choncho chifukwa ngati nduna zingapo zimene zinachidwa caution ena anachotsedwa zinthu zake zinali zimene zoti anasokoneza pakuti tipatikizirepo so nduna ya MCP kumene yachotsedwa posachedwa apa nakambaso msabata awiri apitawo nkhani yawo yakunduna wa za agriculture zinawakazi kuti afuna china chake cholowa akupanga mwinapoti mwayamba kale zimene zikuchitika masiku ano ngono kuti basi ka system kena kake ngono kuti pameno pake anthu apese cholowa nde zimenezi zikumwabweresa ka suspicion kwa ainawo amata na feso na neso basi nde zuma khala kuti zisokoneza zinthu andi nde kuti ndi alliance sizingaende. I think some wa tingati watani kodi wa songola penipeni pamene pali nkhani yayikulu zili ngati kuzimba ife ngoti kasaka nyama nyama ija makhala musaka nonse ngati zimene zinachitika apapo ndiye chimene chimachitika notsopano nyama ija wina walasa ndi utaka ndi mpaliro kaya ndi chibonga kaya ndi ujeni chitengo chabe ndiye ena amathandizira kumalizitsa zinthu chicha komano nyama ija ikakhala kuti ino yagwa pali mwambo umene timanena kuti wa shomo kuti ino amene wapangisa kuti ino nyama yeniyeni ija ife ndani nthawi zinapa makhala mavuto ifa malimbirana wina mati ndine wina galuwanga wina janjani ndiyeno nthawi zina munthu ngakhale amene anamenya koyamba nyama ija amanoti oshomolanso panalibe ndatani ndapanga ndekha. I think this is what has happened ndi nkhani yakulowa boma ndi Tonse Alliance and pa kumapezeka magulu kokerana kuti no tinaphandife tidyendife tinaphandife tidyendife nde chimene makamaka chili patsogolo moti nkhani zimene mwanenazo za Kambala za ndandani mukazunika bwinobwino
nkhani yake kulowa kumeneko kuti anthu akukokerana kuti kodi amene atenge ndithu mwendo wakumbuyo ndani kapena miyendo iwiri ndani pa nyama imene tinapha. Zotsatira zake mkangano umenewu ukupangano kuti tonse amene timapanga liwamba tipezeke kuti sitikudya nawo nyama ija chimene this is what is happening in Malawi. Ndithu kudzaona nkhani kutulukira pamenepo abuluma kupita ku parliament ukafotokoza chilichonse ndithu ndipo nkhani linkamwankamwa soti ndifoyamba kuyulutsayi tinadziwa kale tikudziwa kuti akuti amavutitsidwa kwambiri zimenezi zili mu ulamuliro omwewo wa Tonse mavuto ndithu amenewa kapena imeneyo ndi nkhani ina. Well because okhala nkhani ina and nimene zimachitikira panali kudabwa anthu kuti choyambirira anasunga abuluma nthawi yayitali mpaka na choncho zimadabwitsa kuti you wonder kuti fisi akukhala mkhola la mbuzi muno bwino nkumakhala ndi mbuzi ndiye umati kuti chuchitika nchani menemo fisi ali mkhola la mbuzi nkumakhala kumagona ndi mbuzi limodzi ndiye pena manoti I think chilipo chimene fisi akutuluka akuthawa mkhola la mbuzi akufisi weyo fisi so nkhani yodabwitsa mwina tione kuti pankhani imeneyi ya utsogoleri kapena kuti ulamuliro mboma la Tonse aepiskopi atipempha zotani. Nkhani tu imene aepiskopi anafotokoza bwino ndi imene I think tingonena pa mfundo iyi nkofunika kuti zipani zimene zili mu Tonse Alliance ziganizire zokonza ndondomeko ndi kugwirira ntchito limodzi zotukula dziko lathu nthawi ya ulamuliro wawo isanathe. Dezi jadimanoti chinenereni maepiskopi nthawi ya lenti mpaka pano ndondomeko zimene zachitika ngati sidaziona kukhangati kuti sana kambe china chilichonse kapena kukhangati kuti maepiskopi ngopanda zero kapena kuti mwina saganiza bwino chifukwa chake alliance ija inali kuti tioloke basi tieni tioloke tikaoloka tamaliza mabwato tiphwanyaphwanya aliyasakaona mena basi akafike bora taoloka. I think that was the issue. Mfundo ndimene anapempha maepiskopi koma anthu amu alliance wo palibe chimene akutani akuchitapo pankhani kufikira lero ndipo mavuto ake ndi ati ndi amene akuchitikawo. Chabwino ndiye ndikutero kuti pamfundo iliyonse ndizibwera ndi funso limene lilo lonena kuti lopanga compare ndi ena amene amayankhulapo koma mukakamiza kwambiri ndipo amachitonena kuti muchite pasanathe masiku mwakuti kapena mwina nchifukwa choti aepiskopi sadanene deadline kuti zimene zichitike iwo watu anena deadline anena kuti nthawi ya ulamuliro wawo isanathe komanso tu anaonjezera musimu akuna kuti kuonjezera apapa nkofunika kuti pakhale ndondomeko zabwino zoyendetsera boma la mgwirizano wa Tonse poganizira kuti lamulo lija la 50+1 tikuona kuti mtsogolo muno sipadzakhala chipani chopambana kuti chiyendetse boma la pachokha kukuoneka kuti ndi mgwirizano wa zipani zingapo umene udzipanga boma nthawi zonse. So apart from kutika amaepiskopi akunena kuti pangani ndondomeko ino a Tonse komano akupemphabe ku boma na kuti no pakhalenso that kind of arrangement kuti boma la mgwirizano likalowa mboma lidziyenda bwanji monga mmene maiko ena amapangira chifukwa ndi 50+1 it's likely chipasi zikhala ndi zipani ziwiri zitatu zimene ziziyendetsa dziko la Malawi. Tsono ngati akuluakulu aku parliament sayionanso bwino mwa serious nkhani tizikakhala ndi mavuto so nthawi zonse ndio tino ngati dziko la Malawi chifukwa nchidziwikire tayamba izizi ngati ipitire ya 50+1 izizi ndi tizikhala nazo chifukwa mwina padzakhala povuta kuti chipani chimodzi chikakhale chokha ndiye tizikhala ndi zipani ziwiri zitatu na ndondomeko zofunika kuti zibwere ndondomeko zija kuti ziwiri zitatu zipani ziti pamodzi azipanga bwanji osangosira okha kumbali. Chabwino amene mukutitsatira tikupitirira ndithu kupatsirani program ya Catholic Perspective lero tikukambirana nkhani ya mavuto atsopano koma tikuunika kalata imene alemba aepiskopi chaka chino chimene mpingo ukukumbukira kuti patha zaka sate chilembereni kalata ya 1992 imene inagwedeza Malawi kwambiri ndipo tikufuna tione kuti kodi pano akuluakulu atsogoleri akuzitenga motani zinthu zimenezi chifukwa amatero ndithu kuti pali magawo angapo oyendetsera boma
timadziwa za ku parliament komanso amene ali mu ulamuliro komanso aku court komanso pamabwera ndithu ena amaonjezera amati fourth estate chalichi mpingo ndi fourth estate ndipo ali ndi constituency yawo ali ndi anthu awo ndi adalemba ndeti mafati waone kodi zimenezi zikuchitika pese zikuchitika nthawi ikadalipo tikukambirana zimenezi tili mnyengo ya advent imene ikutipatsanso mpata wowunikira bwino zimene talephera kuti mina tikhoza kuchita bwino tili pamutu wa namba 2 mzokambirana zathu utsogoleri wofooka utsogoleri wofooka tusiyanitse nchiyani utsogoleri umene ulipo lero tikaonanso utsogoleri umene udalipo mu 1992 of course mwanena kale bambo Louis Chikanyo kuti ainuyo kwenikweni kudalibe koma bambo Chizule avomereza mpaka mapita ku msonkhano kweni anayi tikapanga compare utsogoleri wa 1992 ndi umene ulipo pano mphamvu kufoka mphamvu kufoka tingati bwanji nzosiyana utsogoleri umene unaliko 1992 unali wamphamvu unali wamphamvu umapanga chiganizo cha mphamvuso akamapanga ziganizo za mphamvu ndi aepiskopi akuyerekeza ndi kapangidwe ka ziganizo ngati apa kunoti tazindikiranso mwachisoni mpaka chisoni mwachisoni utsogoleri wa boma la Tonse ndi wofooka komanso ochedwa kumanga Mfundo ngakhale kuti pali malamulo owalola kuchita choncho akuyerekeza ndi wakale aepiskopi akuona malamulo owalola a president kuchita president akuloledwa kuchita izi koma sachita makamaka maepiskopi akufotokozanso kwambiri kulumikiza Mfundo imeneyi yopanga chiganizo mochedwa mofooka pa nkhani ya kulimbana ndi katangale imene akuna kuti zikukhudzana kwambiri ndi nkhaniso yolimbana ndi katangale makamaka kukamba nkhani yona kuti boma ili kuti lilowe mbwalo president wake ndi anzake onse analimbikitsa kwambiri kuti ifeyo tidzathana ndi chani katangale ndipo izi zimene zikuchitika sizidzachitika ngakhale munthu adiye kwa mtambala amene akakhala ndithu kuti abweza ndi kwa mtambala yomwe nde iwo akunefaka na kuti tazindikira mwachisoni akukamba izi chifukwa chonena kuti pachitika nkhani zingapo zimene zinali zodziwikira zonna kuti mwina 17 billion yadyedwa ya covid kaya ndalama ina yadyedwa wakuti koma kupezeka kuti zeni zimene ziganizo zimene zikupangidwa ndi utsogoleri zikuoneka ngati zoti sizikupita patsogolo kwenikweni chifukwa na kuti utsogoleri otere ndofunika because pachizungu ndiziyamati decisive leadership you know kuti when something like this happens anthu adya 17 billion panachitika chani mpaka lero Sam tikhoza kuonjezeraponso 6.5 billion pali 6.5 yo pali 17 billion pali zambiri mbiri zimene tikhoza kukamba koma ndi zitsanzo cha feteleza ndalama za feteleza kubedwa kwa chimanga kwa Admark nkhani ya kumala giving body ndi zina zambiri chabwino tsopano kufooka kumene aepiskopi akukamba tingakulekanitse bwanji ndi mfundo imene utsogoleri wa dziko lino ukunenetsa ndi kuyendetsera dziko lino mwachimvemvemve kuti iwowo ndi ulamuliro wa rule of law kodi mchichewa nkuti chiyani rule of law kutsatira malamulo wabwino kutsatira ulamuliro wabwino amakamba zoti kulamula potsatira ulamuliro wabwino chabwino wotsatira malamulo rule of law ndiru kangati mwina aepiskopi adaona pambali pamene oyendetsa boma agwiritsa ntchito mfundo ina titelo inuyo muona ngati akamati fe tutsata malamulo ake atamene utsata zutsatika nziti tulinaza nkhani ya corruption pano rule of law pa nkhani ya corruption cha akutsatira anachotsa nduna ya agriculture kuchotsa kina konkuruza soti kuchotsa nduna agriculture sikhozo muchotsa pa zifukwa zosiyana koma anatilonso kuti akachotsa choncho so what else abangarishafu awachotsa what else ngati chabwino tuneza corruption awachotsa ifa cha corruption is involved in corruption awachotsa so what else awazenga mlandu akambala anawachotsa what is happening now so mwina pa nkhani imene so the rule of law part
zongonena Bambo Chizule mmayankhulo ya ndimafuna kunena kuti pa nkhani imene ya kuti mwina amachedwa kuganiza maepiskopi ananenanso motsindika ndimafuna ichi kuti omveranso achitsate anakambapo za ofesi ya mlembi wa president OPC secretary kuti ameneyu nthawi zinaso ameneyu akuvuta ndingowerenga apa na kuti malipoti abungwe ofalitsa nkhani akuonetsa kuti mabungwe a boma, maunduna, ma department ndi nthambi zina za boma zidayima chifukwa kudikira chilolezo kuchokera kwa office ya president and cabinet. Ndipo nthawi zina kudikira kumatenga miyezi mpaka isanu. Office imeneyi malo moti ikhale chitsanzo cha utsogoleri wabwino otumikira anthu nthawi yake yasanduka office imene ikulephera kukwaniritsa ntchito yake yotumikira anthu. Ndiye a president munthu amene anali mu office imeneyo nthawi imeneyo anapezeka kuti amudani amusunthapo. Ndiye ndi chinthu chimene tikhozona kuti chinali choyamikidwa chiweno yamikira komano tsopano panopono ayikawina komano zinthu nkhani zake zokhala ngati zitizo zomwezo. Ndiye chifukwa chake anthu ena akumafunsa kuti kapena pali china chimene chimavuta kuti no munthu kalumikizana ndandali chifukwa ngakhale amene alipo panowa anthu amawayamikira kuti iye asankha munthu wabwino koma tikamamva nkhani zimene ulabuluma zijaukamba ukamba zomwe daba kuti ni munthu yemoja amene amayamikiridwa chabwino kodi zimene zandipatsano mpato oganiza kaganizidwe kena kuti kodi pamene amalemba kuti ayi utsogoleri wofooka koma kupeza kuti akatchula munthu woti ali under someone ndeti akamati utsogoleri amakamba za a president kapena akukamba ndithu anthu ochuluka mdziko muno choyambirira upresidency upresidency ndesakhala yekha makhala anthu angapo menemo ena aja tu ordinarily their advisors are president now ndi advisor no strong anokhala munthu omuuza zoona president osamibisira asakhale wamantha office asakhale wamantha chifukwa he is helping a top office azimuuza zeni president akakamba za utsogoleri wofooka akamba za office osati munthu ngati chakwera ayi koma office yake ngati ya president ndiye mwene muli secretary munduna amene vice president amene wakakhala weak president amaoneka so weak ndiye akamachita expose president zochita zawo tiona ku issue ina ili kuina kuti tiona kuno bwino menewo nchifake wa mabishop pa nkhani imeneyi anatsindika unoti kagwiridwe ntchito ka office imeneyi kuthekera kwake ndi kuyenerezeka kwa anthu akuluakulu a office imeneyi kukuyenera kuunikiridwanso bwino ndipo kuti pachitike kanthu mwansanga ananena choncho ndiye sa president kuona kuti pachitike mwansanga anangochotsapo munthuyo koma mwina zina zimene maepiskopi ananenazi sadazirani iwo anangoti aepiskopi anangoti kanthu osakatchula bana kuti kanthu kake kari kangachitike msanga sanatchula kagwiridwe ntchito kuthekera kwake ndi kuyenerezeka kwa akuluakulu aku office imeneyi chabwino tiyeni tikambeko ndale pang'ono pokhudzana ndi mutu umenewo aboma la Tonse adalowa adapezamo anthu amene akugwira ntchito sidaone chipongwe ina chilichonse akuchotsa anthu ayi adawasunga amene aja ndipo umboni wake ndi umene taonera kunkhani ngakhale yakunokima kuti no munapereka chitsanzo choti paka mbuzi ni fisi zimene zimachitika ndipo ndimene mwina zikadalipobe mpaka pano samu ndi kuyimilitsire tupombo anthu angapo anachotsedwa amene anali boma lakale tikambe za reserve bank governor ali kuti amene uja anali wa boma liti zingo ndi angochweko mmodzi koma mukati muone abungwe la mulakho alomwe china chimene akumachitira zosagwirizana mwina boma amakamba zimenezo zokuti ife anthu athu munawachotsa mukuwachotsa maudindo ngakhale panopo kunali nkhani ya ma DC amene ambiri
akusunthidwa ena akuchotsedwa nkhani yake ndi ngati yomwe mpaka inali ku court apapa mwina ndime ipitilira no kuti anthu aja asunthidwe koma nkhani zake ndi ngati zomwezo ndiye tisaneneretu kunena kuti anthu sadachotsedwe ayi ena adachotsedwa ena you see some kuipa you see abambo kuipa kwa ndale zongosankhana pa chibale zongosankhana pa mtundu awawa alowa afuna achotse anzawo muchotseranji ngati munthu ogwira munthu ntchito muchotseranji komanso awa awikamo awo ngakhale satha ntchito mamwikamobe chifukwa ndi wawo so amene amabwera amati awawati achotse tikemonso so with that and chifukwa china chimene afuna kuwachotsera atawa anawayika chifukwa sadziwa ntchito maona anango atenga pa ndiye nkhani yake we are going into a circus kuti amati muti ukukhanga tikuzungulira pa roundabout chifukwa apopo ndi mukhanga nomwandiyankha ngakhale nalisanafunse koma mwayankha chifukwa timafuna kuona pa nkhani kuti kodi chikufola utsogoleri nchiyani ineyo sinalankulepo specifically pa nkhani imeneyo mafuna nene kuti sitingapangire to rule out kuti onse anachotsa alimo ena atsalamo atsalamo amene anali kale boma lakale alimo nkutheka kagulu kenaso momwemo kakhozo sikasangalala kuti awaziziyenda akozo sinomo zimene zimachitika akozo pangisa kuti basi samayende mama pamveka karuma mbuyomo kuti magesi atazima nthawi ijayi blackout ya dziko lonse kuti kagulukena kanthu kanangoononga katundu kwangoyotsa maji andi kuti mwina yamwe ipange find out ndingani jamku mwina ndizokhuza zipani zomwezi kuti aoneke olephera basi akhale zamafuta zomwezi amatero ena kuziwa chilungamo chili koma it's possible kuti zikozochitika kuti tisokoneze chifukwa chake be you have to be very careful posankha anthu okuthandizira ntchito zako chabwino mafuna alimo ena ongofuna bambo Chizule mwina tinkakhalira letsekera kunja pamutu umenewo umene utakamba mokwanira I think ineyo ndimaona kwambiri kuti fundo imene maepiskopi anayipereka ngati yachiwiri ifana kamba ya ulamuliro wa boma wa Tonse akukambanso za utsogoleri wofooka iwo ayika pachiwiri koma kwa ine ndikhoza kuona kuti imene ndi fundo imene ikhoza kukhala kuti ikutibwezeretsa kwambiri mbuyo ife ku Malawi komanso ngakhale maiko ambiri amu Africa chifukwa tikati tione maiko amu Africa amene achita bwino muzaka the last 20 years tiona kuti anali ndi atsogoleri amene ndithu anali ndi quite osati utsogoleri wofooka monga zathu aku Rwanda zathu aku Botswana zathu ku Tanzania posachedwa apa pano tukamba za ku Zambia so ni nkhani ya utsogoleri the leader I think sets the pace chifukwa anthu amanoti but Tonse alliance change no but I think the leader who leads who is a captain I think this is a very important mfundo imene tunafuna nditsindike kuti ndi imene imachita drive whether it's a family whether it's a church a parish ngakhale some zulo timacheza ndi wina wake timakambira nazo utsogoleri zomwezi amene I think mene tafikira pano Malawi we need a strong leader somehow ka element pang'ono ka dictatorship ndiye anapanga justify na kuti look at our neighboring countries some of our neighboring countries anananga chisanzo cha ku Tanzania makamaka nthawi ya Magufuli already he was a leader who with tough decisions dziko linatani linasuntha within 4 years look at Rwanda yes look at Rwanda the tough leader amene amapanga tough decisions zichitika nchani ku Rwanda zathu look at Uganda yes Uganda Museveni is tough zichitika nchani we can't compare ndi Malawi look at other countries ndio mkaona Malawi leader wa Malawi soft leadership see what is happening at the moment we need a little bit of toughness do you remember some kuti ndawo ya bingu dziko la Malawi was registered kuti inali dziko number 1 country imene inali fast inasuntha kwambiri time manager I think it was second to Qatar I don't know something like that Singapore something like that why we had a strong leader a tough leader we need a tough leader somehow kadictator pang'ono dictatorship pang'ono tipereke chitsanzo cha kuti president anazindikira kuti mwina fetereza otsika mtengo mwina
pofika nthawi ya mvula adzakhala asanafikire alimi. A president ananenapo kale kupanga hint kuti ino antuna ino mukadzangofika September musanabweretse dzakuchotsani. Koma iwaja ndapeza kuti September wafika popanda chilichonse. You see, de pano akumuchotsa too late, mvula yafika antosa Oktobaso kulibe fertilizer. September ijadutsa yonse. kodi kulibe fertilizer kulibe akuti pa wotsika mtengo kulibe kuli odulayo amene ali machawa 70,000. mitu imene tikuyenera kuyizukuta ndiyochuluka kwambiri. Ndiye tikhale tikujowajowabe koma pamenepa tizingophatikiza. Okay, ndiye titenga mutu wa corruption, kusakazika chuma cha boma, kupatsana maudindo, mokondera ndi kukhala pamwamba palamulo. Yeah, this is corruption. This corruption. Zotsaza corruption zimenezi. Chabwino. Kukhala pamwamba palamulo. Zikuchitika kusakaza chuma ndi kukhala pamwamba palamulo. Zimenezi zimene akufotokoza ndipo samu zitsanzo zooneka bwino ndi nkhani zimene zili mkamwa zangochitika pompano kuti ndalama anakapereka ku bucha. Kukapereka ndalama anyway nkhanga timonyogodola anatenga ndalama kugwirizana ndi munthu wina wake osayenera pa malamulo, munthu opanga ndondomeko yonso osayenera pa malamulo, koma anautumidwa kuti atauze kampani ina imene siyafetereza kuti ndalama ndi mutibweretsere fetereza. De anaphwanya malamulo onse akapangidwe ka ndondomeko zonsezo. Ndi mmene akunenera kuti ndife okhudzidwa kuti pakumva kuti chuma cha dziko lathu chikuonongedwa, ndipo alendo mogwirizana ndi andale ndi antchito amboma okonda katangale akupanga zimenezi. Zimene Aepiskopi amanena mu May no this is February March izi nkhani sana inasana tani amalawa ambiri asana idziwe ndoti zikupitirira ona maona zikupitirira yes panopo tamva zimene zikuti pali magulu angapo amene atapata pa ndalama athawa nazo. Atone jeno anapita ku Germany okafukuza sinthu zoti abwera ndi ndalamazo ifana angobwera kachetechete abwera amene amapita anabwera amenewa komano amene amapita kuti tukasaka ndalama kuti zibwere tazimitsa zili pati abwera nazo anguti samba ukamba nkhani zina zimene kuti ayi panopo akukamba nkhani yakuti Chabwino. Ndiye nkhani zitsanzo ndi zimenezi kuti anthu ali pamwamba pa malamulo kumapanga zinthu zofuna tu kuti there is a new way of kuba Atsopano Sam imene pang'ono tidzaivomereza and tikuivomereza yamba kulowa chambo kachikhalidwe izi zimene akunena abambo zitsanzo one of them si basi zatha zimene zichitira pati tizitengeso pati anaja ndalama wanaja kaleto si basi then kubwera 6.8 akakhala ku koti sabwera nkunena kuti uwu ndi mlandu atamafuna munthu apite kulibe kuwapitako kamanga basi komanso samu tiuzane mboera andomvera adziwe izi palibe court imene lingapange enforce scam kodi scam pachichewa tingati chani akubera you have been duped akuchita chani kuti no anakusitsa kuti tiyeni ndikakugulire na apa basi akusiyani mapepala kaya chani kama munthu there's no court you can't go to court kuti wina wake wandipanga izi naona anali there's no court that can enforce a scam. If this is a scam, let's accept as Malawians we have been duped. Sama zabita. Aja atijera amene. Izi ka system kama yamba pang'ono zinthu zochepa. Ma agents ayatero mane. Amabweredwa tu mwazi motel. Amafika munthu tumizane ndalama mwakuti ku namba basi chikhulupiliro basi ndipo kuderedwa munthu apa kumbira ina analimbira po phone unaphunzira ansembe nato anaderedwa usingachule ine pang'ono akananibera kuti ananimbira phone munthu akuta wadi no bambo chikanya ina chabwino ndichokera ku South Africa sikuli mbale wanu South Africa yes kuli mbale wanga South Africa kuli mbale wanu watumiza katundu una wake ndeti pa Mwanza ndio ufunika tichite clear katundu then nazi of course ngasiti nazimvapo kale nazi oti afuna ni tape afuna ni nangoti zona nde nachula dzina la mbale wanga lu South Africa uma nachula dzina lina usati lake ntachula dzinalo akuti nazo
and then you should be clever to know loopholes amuntu amene akubwera kuti akubere chifukwa chake mutiswerera kaujeni nthawi inakeso pali 6.8 billion dollars imene asayinira president dzana akuti ikubwera ku dziko la Malawi. And you say that president is weak. Utsogoleri Wofooka ndipo wadisogolera ndrama waredi ndi akuluakulu ena ndithu unoti ndi asukulu koma ziza kuzivomereza izi some 6.8 billion dollars tui ndi which bungwe we are rich some bungwe lili limene kupanga zizi siuoneka pa website alibe website. No, I think you will not get information. We can rightly question such things. Owerengeraso ndi mmene ndalama za yotchedwa kubuchara kuja. Komanso komsiko yamba ni mbuyo muzachitikapo izi. Mbuyo kuzinachitikaso boma la TPP. It's not new. Anagwirizana so ndi Afrix Bank kuti apangaso airport ku Magrie 1.10 billion dollars also. Mosafuna kuti tinyoza wina aliyense. Koma popereka zitsanzo kale timatero kuti anthu tikamalowa town kumachenjera amene amaberedwa makhoti ngwachondo ajamata amasira mapepa lamwenaja bambo ali nafoja abwera kudzalima kuchoka mbanki akumana ndi munthu apa ndikuchulukitsirani kwasira chiwalete cha mapepa lokhaokha iwo kupita ndalama mzimene mufuna nanga kuti zimene zifuna jero nkhani iyi chimene chimwavuta kwambiri nchonena kuti anthu amenewa amene akufuna amapanga scam uno dziko ifa munthu amene angapanga scam ineyo angondidyera ine koma munthu amene amapanga scam dziko atha kugwirizana ndi adindo ngakhalira dziko lino kuti tidyere Malawi koma inuyo mulandirapo kenakake. Iwe kuzopezeka kuti watengeka kuti ine ngati nzakhala kuti ndavutika nawo and people don't see this some. So people can do that and they have done that former kuti Afrix banks nathera pa zaku upeza kuti anthu ajanatana ngati apapa. Let's be very clear tamva kuti anthu alendo amenewa anayitanidwa kuti tendi dzatsimikizirane kuno ndipo ndalama zatengedwa ku Malawi kwalipirira tikiti ya ndege kogona chani ayambako abwera kuno avomereza kuti tinalipiriradi ndiye kuti ngakhale amene anapita kumwambo unaliko nawo chakandilitiricha kumekucha kunali malawasi anthu amene walandira malawasi akwera ndege chacha akudya pamenepo pakudya ndiyeno zinthu zimene zizo amene ali adindo they are benefiting from the thing ngakhale akudziwa kuti mwina patsogolo chinthu cha sichizatheka some amene my experts kupanga interpret ma posture ma gestures ma speech amanena kuti they can easily trace kapena recognize falsity akozodziwa ndi mmene munthu akulankhulira ndi mmene munthu akukhalira akuzipanga pose akuzipangira hando naona ka video ka mmene amasainira chani you see the way people mmene akukhalira mmene akuyimira you hear the voices mmene akulankhulira because panga says kuti I think mbodza ili alipo expert amachita zimenezi I had some lessons ya zimenezi kwa chake natenga ka clip kati ma audios ta Minister of Finance ndi president akulankhula kuti timvere pano I will try to together with you to check look at this. Okay, we start. Yes, timvere pano tumvera chani bambo chikani timvera minister of Finance azachuma andona azachuma alankhula mchichewa pamene president kachiwiri alankhula mchizungu amayankhulira kuti amene amasainira pamwamba kukamuzu chani pa ya chifumu chabwino chifukwa anthu ena akuti kodi munthu wakubayo angachite kuita mpaka kwa president and some titamva the caliber of the people ma delegate wamene amabwera nzizi uchito awa pita 6 ndi awawa ali mbungu Catholic perspective on radio and message.
izingotanthauza kuti Malawi yapeza nodanga la ndrama zimene sizikupereka ngongole ku dziko zimene ndi mwamphatso kuti azathu ku US azathu ku Europe komanso ku Israel akuyika pamodzi ndrama kudzera mu foundation imene amaiti Bridging Foundation kuthandiza maiko ena ndi ena muno mu Africa pa project amene iwo akuwaona kuti ndofunikira, ndipo kunoko tayika ma universities angapo kuti akhale ma projects amene angatithandize ndi ndrama yawo. Pali university jamadi inkosi ya makosi Mberwa yoti imangidwe, komanso pali project ya chipatala kuchileka cha kuhes chimene chizakhale ndi zinthu zinanso zambiri kupatulako chipatala chokhacho ndi ngati katawuni ndithu ka chipatala. Komanso azathu akuluwana akufuna kuti apange ngati factory yoti azipanga zinthu za kumunda kuzipanga value add, komanso fertilizer ndi zina. Kunzuni akupanga za mining, komanso kuluwana kucha kumasti akupanga so project yawo yayikulu. Ma project osewa kwaphatikiza pamodzi kuphatikiza energy production akukwana 6.8 billion dollars imene ndi implementation yake mwina ndi zaka zitatu kapena 4 kuchokera panopa. Catholic perspective on radio and welfare. When I said that we will increase our electricity generation capacity to 1,000 megawatts, some mocked and said it was an empty speech, but the Bridging Foundation heard that vision. And today we are signing an agreement with resources that will make that a reality. When I said that we will build 25-story twin towers at Capitol Hill to house modern offices for government, some laughed and said it was an empty speech, but the Bridging Foundation heard that vision. And today we have brought the resources, they have brought the resources for us to run with that vision. When I said that we will begin to build new cities, some laughed and said it was an empty speech, but the Bridging Foundation heard that vision and now have come to sign an agreement that includes funding for the construction of a medical city in Chileka, Blantyre, with satellites in Lilongwe, Mzuzu, Mangochi, as has been mentioned. When I said that we will move our agriculture away from subsistence and transition to agro-industrialization, some laughed and said it was an empty speech, but the Bridging Foundation heard that vision. And now we are signing an agreement that will make funds available for the construction of an agro-processing plant at Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, which will also manufacture fertilizer for our farmers. Catholic perspective on radio and welfare. Zimenezo ndi zimene zayankhulidwa ndi atsogoleri awiri amenewa, president wa dziko komanso nduna ya zachuma bambo Lucy Chikanya mwamba nkuseka. Yes. Oho. Ndimvera chisoni dziko lathu kuti ena ndithu tikukhulupirira kwambiri izizi. Tazikhulupirira kwambiri kuti zichitika. Look at the figure first of all. Ndalama, I think kudubiko oyamba tu dziko la Malawi kulandira ndalama zochuluka choncho kuchokera organization ina. Kulibeso dziko imene inalandira ku grant 6.8 billion. Choyamba chimene chitu grant. Yes. Grant or a loan? Grant. Now, even a loan you can. Ati mphatso anatera anduna. Mphatso? Mphatso. 6.8 billion. Which this is over 7 trillion kwacha. Budget yathu ni 2 chakuti trillion budget yathu 3 times this one. Dziko la kupatsa ndiye na kuti implementation yamba 3 years. Yeah, I think muna ikhala itata. Amati ikhala tata yamba implementation yam ichitika within 3 years 4 years anyway matero chabwino anyway koma choyambirira napanga note in both speeches weak tone. Do you know a tone communicates? Chabwino. Yes, it gives a communication. Akuyankhula mofooka. Yes, pa communication imati para language. Ukamala tone imene ukutipatsa umatipatsa communicate another communication. A president tone yawo weak.
ndisimene amalankulira pakakhala ma issues ngati awawo is weak, the tone is weak ya president. Andikuoneka kuti kunali anthu ayankhula kwambiri a president za magetsi sadaombe m'manja, ayankhula za Twin Towers sadaombe m'manja, ayankhula za new cities sadaombe m'manja, koma amene anazayankhula za medical city anaomba m'manja. Komanso medical city anayitchulanso anduna anayitchula pamene zinthu zina atchulawo kanduna a president sanazitchule. Apa anduna anatchulako za city yakumangochi anachula anduna sanachula a president achula city yakumangochi again city again zinachitikaso sikamwe inachitikaso kumangochi komweko ikubweranso anduna nanena za university kumzimba inkosi cha university inachitikaso sikamwiso chabwino now akuichulanso bambo Chizule anatero bambo Chikanyo kuti atilo lithandizane nawo kuzukuta kuti tionemo kuti mwina sizoona inu muona monso kuti sizoona. Ineyo nkhani yayikulu ya nkhani iyi yosemene ukambidwa apa ndikhoza nina kuti ndinene motsindika kuti nkhani ndiyokayikitsa kukayikitsa kwake kuli kuti ona kuti poyamba sinoti nzabodza ayi koma ndi kuti nzokayikitsa. Kukayikitsa kwake kuli pakuti bungwe ilili ngakhale pa website yawo achilolemberatu kuti information ina sitikupatsana anena pamenepo andi mukayang'ana palibe chilichonse chimene chambiri chikumveka cha bungwe limeneli chabwino pa zimenewo achita anthu amenewa zikungoyambira 2019 pa nkhani imene achitapo kanthu kumene kukuoneka kuti anapitako ndi ku Uganda kumene alonjeza kuti apereka $500 million osati 6.8 billion ayi koma ndi just last month imene anali kumeneko zikumveka kuti anthu omwewa adanamiza anthu aku Nepo adapusitsidwa kuti anatamanga zokhuzana ndi skulu kumeneko sizidayende ndiye kukayikitsa kwake kuli poyamba pamenepa. Kukayikitsa kwa chiwiri kulipona kuti aboma sakunena mwapoyera kuti kodi imene ndi ngongole ndi grant dzana tinamva anena atu anduna atu ndi mphatso anati mphatso koma mphatso yono akuyima imfotokoza monga Dr. Naon Mgwira amene ambassador ku Becham amene anayambitsa nkhani yonseyi anayankhula analephera yekha kufotokoza kuti kodi grant yake ndi yotani fa zikuveka kuti akuti tu amanga zinthuzo ndakamanga zinthuzo tidzilipereka lenti tikapereka lenti kwa nthawi yayitali pamene anthu ajaza azazinde pamene anafunsira kuti kodi imene iyi ndi grant ndewa Naon Mgwira anati ndi grant akuyitchula dzina malingana ndi modera anduna mchichewa anena kuti ndi mphatso ati sitizabwera zimene tunena kuti andunawo tisamvere kwambiri chifukwa iwo andunawo anenaso kuti zina sanena anena ndithu kuti zina sitifotokoza bwinobwino ndiye kuti anangazija timanena kuti that's fake kukayikitsa kwina ndikuti mubisiranji kuti ngati manena kuti masiku ano we are talking about transparency and accountability if Malawi is venturing into this bwanji anduna ngakhale mmene zafikiramu kuti anthu ambiri akayikira choyeneratu chinachi choti no abwere poyera anduna apangise press conference atiyitane fatulankhani tipite kumene kuti yankhulane nawo tifunse mafunso akati yange china chimenenso chikudabwitsa kwambiri mukaona pa website panga search muone mabungwe ma organization ma foundation osiyana akupezeka ena chabwino awawa sakupezeka isi kupezeka anachita solemba kuti isi pezeka chifukwa chani anena kuti ena unena chifukwa chani sawa komanso muone kuti boma amene limakakhazikitsa ndondomeko imeneyi zinali zija zoti tu kwacha mmava ndeti kungouzidwa kuti lero kuli kusaina kuti olo president akakhala kuti akayendera nzimbe mbewu kuja ni kudetsa mesa amatiuza kuti nkuja president apita kudetsa kuti zinatani apapa kuti akangona kuti lero kuli mwambo basi taji mabalance apo Chizule akona kuti zokayikitsa ine kuno kuti nzabodza ine kuti nzabodza tikakumbutsana nkhani Fr Elias I think tikhalapo mulungu atisunga tikakumbutsana anthu ambiri akuganiza kuti njira yongo khangati kuti anthu akhalengati kuti ayiwala mavuto amene alipo akhalengati mukondolo kuti kuligati tsogolo kutsogolo ine ndane saba nanena kuti muno Malawi mumbwera kafika chisimu kena kake mmene pang'ono tisivomereza kuba kwa smart ukuko kwanena kuti zikata 3 years palibe amene akafunse ningasiza chilingati official tachita organize bwinobwino ka function basi osabwera ndalama zija koma mkatikati ndalama zikutani zikupita
then tikasowa poyambira basi yatangani fapa kuveka kuti kumeneku ku bridging chani uku kuphatikiza pa ndrama imene ya ndege ndi accommodation kukhanga tikukapitaso kandi apopo nde sindili sure koma apa kuveka mphekesera iti yoti chani yoti paperekedwa 100 kwa amenewo ndipo tinanga si aboma sakuyankha sakutifotokozera ndezi mungobwera zotero sakumasuka chifukwa bweza takhala akauta pande transparent bweza kufotoza boma lapereka chakuti chauko chifukwa cha nkhaniyi yabwera mwa positive tentiyerekeze kuti ndrama zija zabwera chinga chitike ndi chani zidedwa azimwaza osati zigwira ntchito azimwanya anena kuti suti zipita ku account number 1 zipita straight medical city pachileka pa roundabout ndiye mmene tizikadyera kumeneko samu kunena pa chizungu chimene afotokoza ati no money ipititsidwa kunja, it will be reinvested in this country. Limene ndi bodza la nkonkhoniza chifukwa anthu odzamanga twin towers imene kunenedwa achokera kusachokera kunja ngati mafuta omwewa okatitengera achokera maiko akunja okatenga mathankala awatu amene akubwera muno amachokera maiko akunja. Ziwiya zopangira so when you say ndrama palibe no penny will go outside, what are you talking about? Kodi palibe ma fees ena ndi ena amene akapita ku maiko akunja for materials and other things. Tikamakamba nkhani ndi bwino kuti zipanga present moona mtima, because it can never happen for a project like that izakhala kuti ndrama zabweradi kuti nene kuti palibe penny imene ikapite kwina kapena to be reinvested kwina. That is a total lie. Chabwino. Ndibodza. Chabwino. Ti makambirana nkhani okhudzana ndi mavuto amene akudza tsopano. Kalata imene idalembedwa mwezi wa February kapena Marichi chaka chomwe chino, koma mavuto akungobwerera tamaliza ndi vuto limene likuoneka kuti latsopano zedi kuti dziko la Malawi lilandira ndalama zokwana $6.8 billion tikulitenga ngati vuto. Simtendere nanga anthu amasangalala ndi mtendere mtendere ndalama zabwera zinakakhala kuti zabweradi tatsimikiza kuti ndalama zabwera zalowa ku banki tingati chabwino koma apa pani matric amene ndikudziwa kuti papatsala fundo ziwiri zimene zoto tisungira mkuti chifukwa ya zaulimi zipangizo zaulimi zotsitsa mtengo komanso kukhalira kumbuyo anthu osakaza katundu wa boma malo mokhala kumbali ya anthu osauka kapena ayi nthawi yaperekedwa tenti ikambirane nkhani imeneyo kukhala mbali ya anthu osakaza katundu wa boma komanso mwati timalize ndi fertilizer zipangizo zaulimi nkhani yoti chiopsezo chatsopano kumoyo wa munthu mwachidule samu mafuna na kuti monga tanenera kuti zinthu zikuoneka kuti chinenereni zinthu sizinachitike. Ndiyambireyo yakuseri ya zaulimi zipangizo zaulimi panopo kulilongwe kunoko makuponi sanalandiretu makuponi sanalandire fertilizer auta analemba maina koma maina analembedwa koma amaitana mudzi amapita ku VDC kumabwera gulu kafukufuku amene ndapanga ine gulu imapita ku VDC ADC kumekuja kumatuluka maina maina analembedwadi komano mpaka napano mvula ikulokwa anthu kulibe makuponi kulibe fertilizer ena anapita anaitana koma anangogula ochepa anthu ambiri kubwerera ata anabwera ku fertilizer anabwera tikina ikuzokhala imene isamu kuti boma lingoiba myata phula anthu zijamata matraka fertilizer afika tukayendera koma fertilizer sanadani then azikata matraka anapita kodi mesa nduna nakayendera matraki kuti afika m'Malawi muno aisanduna pano koma akanakhala kuti fertilizer anafika bwezi atafika kose ndikale tumene koma panopo ine ndikutsimikizireni kuchikhanda kunsalu kuchani chano fertilizer udalira tu boma siligula fertilizer tu nujama atipatsa anthu atipatsa kumphatso anthu imphatso ija ndimene ikupita ku AIP pali ndrama uja fertilizer amene wachoka ku Russia fertilizer amene wachoka ku Morocco ndi fertilizer amene yagulako pang'ono ndi ndrama amuyika eseyo kumuyika pachani pa AIP otsika mtengo chifukwa kunena kuti ngakhale utalandira mphatso
akumayikidwa m'matumba ifa kumusakaniza ndi wina wake wa manyowa plus transport ndiye kuti koma wafika ngati wakurasha sana amene sanafike fa ananyamuka si last week kodi imene ku Netherlands ngati 2 weeks ago. Ndiye mankhani yakulu ndiyakuti mabishop pankhani imeneyi anakamba motsindika kwambiri kuti nkhani imeneyi ya ndingokamba chimene anapanga suggest tikuona kuti ntchito yothandiza anthu ovutika chifukwa cha okay I think imeneyo ndawerenga pambali koma utsogoleri kumbali ya kusakaza chuma zipangizo za ulimi iwo ananena kuti pakhale ndithu ndondomeko yooneka bwino kufotokozera bwino kuti zinthu za ndondomeko ya fertilizer otsika mtengo yenda chonchi koma kufikira pano zimene tikukamba situdzoti zinthu zikuyenda bwanji boma lankuti du Minister of Agriculture du President ali du pankhani pamene tikudziwa kuti Malawi imadalira chani sono nkhani yana yo serious tu atsogoleri fwani ya ulimi tu nkhani ya Malawi relies on agriculture mpaka na pano ndeza tilipa ulimi pomwepo liganizepo boma sopano kupanga ma mega farm aja ufunika ziyambe masiya akuti kuyamba mega autayamba sopano ayamba ndi mvula atiyamba kubunda huko ayambira kubunda kandrama yake ndio mwe bridging kuli magala ngati mwana kuli magala chabwino alright timalize motani programu iyi panali mutu wina umene munawutchula kusakaza kukhala mbali ya osakaza chuma kusena ndi kukhala ngani yo dandaulisa so ina ndi imeneyi kuti ACB opanga fight corruption akatatere awachita uli awapasa ulesi akatatere hayi mona pambuyo opo a president nda ACB panali ngati kuponyana na mawu ngati kuti a president sakwakhulupirirawa komanso ngati kuti akulakwitsa kuchita blame osapasa mphamvu ayi sono khala ngati kuti akuyikira kumbuyo anthu amene akusokoneza zinthu zimene zineti maso zitaziona kuti akati parliament aitane wina amene akukhudzira akuti ayi sakumana abuluma apite ku parliament ayi asapite mwikire kumbuyo anthu akuba anthu amene akhudzana ndi zasata ayi pakhale amnesty akangopereka ndalama bwanji angopereka ndalama bwanji mesa munthu ukabawa ndoti aba akamati apereke ndoti aba mwapeza kuti aba mkamana kuti apereke ndalama you see all those things kuikira anthu akuba kumbuyo zimene zinzodandaulitsaso kwambiri ndoti akusiya agula Malawi lambiri uko awitenga kagulu kochepa kakuba kuti kakhale protected tili ndi chiyembekezo sam ndife anthu achikhulupiriro ndife anthu achikhulupiriro mwina kutsogolo kuti tizipitiriza kupemphera mulungu atiyankha mapemphero athu munene dziko likakhale ndithu lotukuka kutsogoloko bambo Chizule anthu ambiri khale toni ati sitoni anthu ambiri samu atachikhulupiriro ndipo ine ambiri ndikamayenda akumanduza kuti sadzavotaso anthu ngakhale opita ku school anduza kuti father ine sindzavotaso ndene ndikumalimbana nawo kwambiri kuti let's keep on voting ngati mukudandaula utsogoleri wofooka tiupempherere ukhale olimba ngati olakwa ndi anthu alipo utsogoleri mpaka na munthu adzati khalepo watipatsa ifa ngati akumoza akuchani aku Tanzania anawapatsa wabwino nthawi ina yake why not us first we are going to get komanso ngakhala amene alipowa nkhani yotaka angozindikira zoyenera kuchita ndiye kuti we are there so I agree with him we should be hopeful koma zoti tili ndi chikhulupiriro amalawi ambiri I think ata chikhulupiriro koma ndifuna ndalimbikitse kuti no asataye chiyembekezo let's keep on hoping msogoleri samu mafuna ndine quality imodzi ya msogoleri amati msogoleri azita challenge my ideas anthu ena mwina even my advisors yake kwa chita challenge that leader nuona ngati unali mwa bingu bingu amaita challenge ngakhale aku World Bank akukomesa akuti amaita challenge ngukhala nawo pasi za devaluation ngukhala nawo pasi no I'm not devaluating give me the reasons that I should devaluate nkwakanira and nthawi ya bingu nditu I think zinaendako tikerekeza ndatsukula pita khanao pakati apapo tikatenga bingu I think is stopping the list of presidents that we have had. Chabwino. Nditu enawa
ngale bingu pena bage I think ni anthu omwe anamsokoneza koma bingu I think was a great leader kumalawi kunotu kusanakhale kumphwempho ya president chifukwa zimene ndimamva ine nthawi zonse ndikuti mtsogoleri wabwino koma anthu amene amuzungulira tinakhala nazo mphwempho komanso good leader ndiweyo advice is given to you just to supplement kuti ufika pati koma suti ungadalire ngizokhaokha chifukwa uzikalakwika anthu apanga point pa iweyo ndiye ukhale strong ndiye mwina kalata ya Aepiskopi 1992 inali yofuna kulimbikitsa anthu kukhala moyo m'chikhulupiliro chathu komanso kukumbutsa ma duty bearers kuti ino apange zoyenera ndiye apa Aepiskopi meneso alemba ino yokukumbukira kuti papita zaka 30 mukukhala moyo m'chikhulupiliro chathu. I think Aepiskopi anali ndi cholinga chomwecho. Unfortunately anthu makamaka adindo sakuzigwiritsa ntchito izi koma I think pali chiopsezo kuti ngati tipitirira kusamvera zimene zili mu kalata ya Aepiskopi Malawi apitirira ndithu kuzondoka ndipo mwina tsiku lina adzatha. There are countries amene alipo koma they are no longer there. That's not good that way. Anthu amene anali anyamata mu 1992 panopa ndi atsogoleri ena ndi ma vice president and the like uthenga wa Aepiskopi udamveka sudamveke pamene ayankhula Aepiskopi mchaka chino mkalata imene munenayi ndiye kuti pali wena amene ali anyamata koma kuwapatsa zaka 30 kutsogolo kwa dzakhala atsogoleri a dziko lino tichite zotani kuti mwina tidzakhale ndi dziko lokoma. Tinakakhala kuti timamva izizi kumazigwiritsa ntchito atsogoleri kumawerenga izizi ngono kuti I think I should use izizi bwezi zinthu zikusintha kwambiri koma timamva ena ndi akatolika kumene atsogoleri athu kutchali chiku chamapita kumamva nkondo ati mfundo zabwino koma sazitsata sitizitsata ndiye malo mwake zinthu siziyenda sikuti tu mfundo izizi kuzitsata bwino ndi mfundo zabwino zimene Aepiskopi akulemba amachita research kulemba so kwa funso limene mwafunsa Samu kwa amene ali achinyamata amene in 30 years to come adzakhala atsogoleri azigwiritse ntchito zimenezi and Aepiskopi akutipemphanso ife akhristu kuti tilimbikire kupanga push ma duty bearers kuti atsatire zimenezi tikutsatira ndithu zimene Mulungu amanena komanso zimene kufuna kwabwino kumafunikira. Tisangowombera m'manja zinthu zoti zitipweteka ife tomwe ayi tisawombere m'manja bodza tisawombere m'manja zinthu zimene zitiwononga. So I think that will be the message that I'll give you ku achinyamata amene alipo panopa amene adzakhala mtsogolomo ngati ma leaders and tsogolo. Sometimes when people are talking about zinthu sizili bwino they are looking at it mwina kuti ndiye kuti akunena uje kuti sakuchita bwino ayi but let's look at kuti tikufuna kukonza anthu amene ali pano kuti mtsogolo muno adzapitirire kuyendetsa Malawi ino bwino kuti Malawi apite kukhala some it's hope and faith that keeps us alive. Ndi zimene akunena Aepiskopi kukhala moyo m'chikhulupiliro chathu it's faith and hope that keeps us alive and going. So we'll be going. Timalize mokuthokozani Bambo Louis Chikanya munakonza programu iyi ndinu zikomo inali yabwino kwambiri komanso yotsekula m'maso komanso yothandiza kwambiri kukumbutsa anthu kuti tiyende bwanji kupita kutsogolo ngakhale kuti tikuyang'ana zaka 60 ka 2063 koma tili ndi mwayi oyang'ananso posachedwa apa kuti tikhoza kutane ndi nkhani ya utsogoleri wabwino. Bambo Chizule zikomo kwambiri chifukwa cha kuzukuta bwino kwa mmene mwachitira mpulogalamu imeneyi. Zikomo kwambiri Sam. Zikomo omvera ndi amene mukutitsatira nonse tikuti zikomo kwambiri kuti tinali limodzi lero pamene ndithu timakamba nkhani yoyang'ana mavuto a nthawi zino pozukuta kalata ya Aepiskopi imene anatulutsa mchaka cha 1992 papita zaka 30 koma yabwerezedwa kapena kuti yakumbukulidwa ndi nkhani imene yalembedwa mu 2022 mwezi wa February kapena March munyengo ya Lenti ndipo tikufunirani zabwino zonse pamene mukupitirira kuzukuta moyo wanu mnyengo ino ya Advent kuti kodi Ambuye Yesu adza bwanji mmoyo mwanu. Ine ndi Sam K kufikiranso sabata yamawa pamene zakhaso ndi programu ina ya Catholic Perspective ndikuti pitirizani kutsatira bwino ma programu otsatira pa radio ali nafe uzamitsa chikonde pakati pathu.